filmiju, o dokumentarnom filmi lokalno heroja, lumijaker ili sumnaleskere talenti ili lokalni heroji, svjetski talenti, ideja ali pa na Angleder je Gdujberš, Ezora Nea zajedno, o producente glavno, akale filmeske, pravijam je kasavki tema, kote so džana amen skorkori romenge save filmija kjerge džijakana, ki razno tema kada starelape, ola o naroma, kada kerena romenge filmija, kerena lek je kjaver konotacija. A men mangljam te kjera je pozitivno filmi, se vepi so džana je romada, so šajte keren, hem so džanena, hem save roma isijamen. I ideja ba si dingja šukare, so ske kjergjam lafi, prvo target grupa te oven oroma, a второ pa da po interesno target te oven oroma su barile, bijandile ili ti so periodi taro plo dživdi pli karijera na kavjela hem tale tari najpurani mahala romani ko Balkani, hem po široko dva tali to pana, džana i to pana tali nad 500 godini, pa da osmanlijsko ropstvo imperija. Da, o koraja kada alejakate, тега ни да формири ми ака е романи мала и ектаром најпуране. Од Орлецке е аудотарик лилеп хердо мануша со итале пенджарде. Соске локално хероја. Локално хероја джа наја. Од ола мануша со бариле акате тале кодица во смисол комшије. Од оте од ола рома пенджарут не. Пе јавере роменцар со делинена си не свакодневно плод живдипе. Ола пе комшијенге тале обично комшије. Начинава со ске каква филми са таргети чи јам, некој личностија, а од ова тале, аке Рахим Бурхано, пенджарутно театари, театарско режисери, пе театаре прали пе коло успехја постигнинге, е мазнинге они во тари романи култура, и Васка Јанковска, пенджарутни гилјавотни со Гилјав Гјако, филми Дом за вешање подори, да лело учествува ко оркестар, таро пенджарутно музичари и автори о Горан Брегович. Обајрам Северджан доктор Кољо, Джанена Лепердо, а Ромсо Келгја, ако бут интересно шуже филмија, со режисера Леске Сине, Емир Кустурица, Столе Попов, ако ова керав котор, тале окоа Лескоро филмско опуси со Келгја. Исто мате би страо до тетале о Бухарем Србезовски, пенджарутно романо гилјавутно, автори, преведувачи, заодлавуќа. О прво депутати ко Македонијакоро парламенти ем прво романо преседатели ке прво романе партијаке со телеформирмики Македонија. Е манушто си неко прво конгрес, светско конгрес е Роменгоро ко Лондон, 71-ва, Орајо Фаи Кабди, со, за жал, најемашка родживи депанда, Ному Крабаро Белек, Мате Бистра, Амарит Хагарутни романе музика ки Јесма Реджепова Теодосиевска, е одова и крај каде исто стар сублимати, јектар од ова пенджарот нема нушатало, прво ром со праѓа романо медиум, романи телевизија, ко сумнал, вакераја се вепи со прво романо медиум, телевизија, со гелико сателите од ватало Рајо Зоран Диво. Ола свако копло начин анге јек прогресија е роменге, шундило ленгоранав, ола ки махала вакера пак, о Кољо и Васка, о Марче, муварем Србезовски, о Рахима, ола пе комшенге тале обично. Но, каде и клона таро граница, таро Македонија, ко светско рамке, ола таре пенджарде сар бренди, джа не нален ко разно фестивалја, дали филмско, музичко, театарско, или ја вера позиција со презентири не насне, ола си не бут, хем таа не панда бут пенджарде, хем синонима. Долески тало локални херои, светски таленти. И идеја ва кер ја, те кера ја филми, со кадел мотиви, амаре роменге, прво, те джанен ко само начин ем сар шај ола да те успејнен, ко животот е постигнен, не само успех побаро, ко интернационално рамки. Но второ аспект и тало, битно е гадженки. Една роменгите би човек порак. Некој романа е само трговци, ако пазари, некој романа кеден е само пластично шишија, некој романа на еодуа со мангена само девленги ко раскрсница или на джаса. Него, и си ромако, светско, ранке, со ита, шај пико узо пико, или со вакенон кажу е рамо до рамо, е најбаре уметни концерт е по исто вети немпе, се вепи со тали ола бренди, пе држава ке котар со авена на читари Македонија, а уопште ем ко светско рамке да. Од Олески идеја си намен, те кера е позитивно филми, доста си некерде разно филмија негативно конотацијаја, ем ја верчане таргетириме о Рома Амаре,
ko dola filmija е Наро Менгересо, кер ге гачкане режисерија, но ака етали обратно насока. Ака етали обратно насока е позитивно примери, е ми порака да ви джана амено рома, дека без разлика ко теко свето това, да би успеј не, машкаро Нарома. Дали си ан Македонија, Србија, машкаро Србијанце, или баш Македонце, или наджнава. Ама ро ром варјаните те керел капацитети то веле на квадрат. Да би шаја вела джио равниште, ни се просечио околеја, мануше. Значи, о успех, каква Тереса Опе, тало тродупло, четвородупло трудо, те шајте ја велко ова равниште. А мен Кергиам Ленцар сар кратко интервјуа, објаснена си не сара але джио деја позиција, нормално користи баја архивско снимке, себе писува Кергиам Јесма, о Рајофај Кабди на Емашка родилија, а мен не сар бетер телевизија Пурани, архива со сне користин гамо до ода снимке, хем нормално интервјуа е главно протагонистен за сова Кергиам, но буд битно им интересно, ака не филмескета, со ко исто разговор сар интервјуа, лелјаме директно манушен со синелен тесно со работка, ака лели конца со Келена, која која душа. И најпаше манушенцар. Ево, манушен со синелен, например, која која филмиша е Теди Кен, интервју, таро Опенџерот на режисерија Мирко Стурица, таро Горан Брегович, и таро Столе Попов, тари таро Данчо Чеврски, ама реда Романе Черења познато, Рамадан Бистим Рамко, о Джија Кана Сих, министери Бизоресори, Неждет Мустафа, ака на актуелно депутати ко парламенти, Самка Ибримовски. И си разно интервјува, ко те сола, вакерена пле, дикибе, перцепција, од оле Манушенцар, каса Асинелен, паше со работка, хем ти се и врста комуникација, хем заедно делинге од ова Маросо вакеравапе. И поента вакерав, значи од ова тало, ака ле филм ескери, те си каваје позитивно рефлексија, поточно ола презентири не на пло искуство, пло животно искуство, буквално са ака лела шофери возинела, хем вакерела. Штарија ќе праја, дикел англо пестодрумо, ама кој ек дикела ко ретровизори да палал со нахавја. И одојата ли паралела кале филмеске, документарно филми, кова со медале са ручество, вакерав кој са сценаристи, додека са главни улоги, вакергам кој Келена, благодарение и си нормално джико сама репомагателја со Италија, кој прво тан о филмски фонд на Македонија, кој финансирин ја, им подржин јакова проекти, благодарност джи лесте, благодарност джико и ко продукцијата ро Студио 7, Мате Бистрала. Благодарност джико режисерија каре филмеске, о Айдин Ислам и Таро Гоствер, терно режисери. Благодарност джики продукција Фабрика Мате Бистрала, ова да поможи ги аме. Благодарност джи Амаре Романе Чаве, Сарсо и Талеп, о Ерхан Демир, о Вакерле, о Исеин, Байрами Камера, о Самири, Мате Бистра, дека цело, ака ја да монтажа, постпродукција, учесунја, ем се срдно ден ја оферди Османе Очаво, исто овде и силе удел која кава. Себе писо, значи, са ријек тими, кер ја ми е поред амаро мислење, бут успешно, интересно филми, ем ти искорисна кај прилика. Ко 1. март, значи, аква верш, ки кинотека на Република Македонија, ка и Керелпе и премиера кале филмеске, коте со премиерно прво пути ка си Керелпе од цело филми, кој тало ки должина таро 52 минути и 16 секунди ми става, значи пинто 2 минути, а подори па ка конкурира, ем конкурира ја ко побутер фестивал, ја со кален, која која беше, ем те потруди на мен, те афирмири на о романо прашање, о и романи култура и романи традиција, преку а са в кеком позитивно, позитивистичко филм, ја позитивистичко филмско осварување, себе писо доста калјаргјаме са разно филм, ја снимим ге Роменге, но акаватало ја ке јавер насока, јавер друмо, те си кава охојада страна тари и монета, со вакеропе, е Роменге. Себе писо вакергјам ко коркори стати, о Рома не е само асоциација о гадже со мислене Роменге, него и сија менде Рома со апсолутно Джанае, е гадженге најинтересно те си каве Романо Чаво, терно интелектуалцо, најжнава Сар Баратиринел со IT технологија. Одва ленге најебут интересно, ленге ске поинтересно ко семафори, теди кел Роме Сар Мангела, ден ленге најжан кедела пластика, кари окорили
sekundarno surovine džana de kalenge od dola prikaz da pot, no mora te potrudi na men. Na sam amen, na sar je SPBT produkcija koji tamo glavno producent je realizator je kale projekteske, nego ja verada Roma koji tali koja sam ki ideje, te dalen je motiv, je podstrek, samo koja sam ko način še te afirmili na men, eromen, emamen sa romaninacija te afirmili na men, kojeg ja ver perspektiva, ki je pozitivna perspektiva. Je k interesno spleti. Em dokumentarno filmi, ama je kvaš na šela sari igrano filmi, da. Ja ne, na jakva klasično dokumentarno filmi. A kva telo sa dokumentarno igrano filmi, em odolja so interesno spojitavno. Znači, poraka, že o, sa o javera, ake generacije su avena, neka potrudi nempe. Samo amen korko rišajte potrudi namente, vas da o nivotari taro romano intelektu hem koja sam ke prezentacije te kerale sebe piso ja veren na dukhalane na dukhare amenge ko zum amen de korkori su dukhalamen amenge odoleske te potrudi namen so poma so pošuka rađare ka ka kera je k sar korektori e i o koja ki amari godi taro lošna bukja ko amari da godi ama ko kolengeri da godi kada ga prezentili na lenge te keralenge sar korektor, korektor je prišnje te diken deka na evo do vodu vas uvaljani to. Ok, o filmi Kjerdotano, ki koja čip? I o filmi talo Kjerdoko Trin Čilija, znači si makedonski titul, normalno Kjerope Roma ne lafi, i si di savo potikno delo hem gađikane so kjerene ili srpsko, znači o filmi titlu ima talo ko Trin Čilija, to je definitivno jasno, ki romani čip, kaj su si gađikane dialogija, til timo skroz ki anglikani čip, em ki makedonsko ti čip, suske keropet 90% u filmi Romanela. Romanela. Znači, o filmi Palen Bešola, ko dva dekata no Romanov filmi. Apsolutno. I si amen subtitle, ka šaj te dikene. Da. Tu mare jedna planija, kaj te učestvujene na kada filmija? Pa od ovo producenti, korko do Zoran Dimov planija. Okar. Da, ov veke dengja, i si kod isa festivalja Kavalebe Šeske, premijera prvo koval negde april ko tradicionalno filmsko festival iz Zlatno trkalo su organizirali na vare Jespe produkcija, od otekao Volsar prvo, a poslije od dvojci ko i Slovačka, ki Bratislava, ko Košice, ko, ko Krakov, ko Srbija, di se festivali si dvojica. Po Butertane ko Balkani. Ema Vrijaltaro, Balkan, Balkani. Da, vakera, tukje Slovačka, Germanija, ili, em, ki Amerika da planiri na peko jak festivali od Oleska kana, i si od ova konkursija kote su aplicirinala pe, di kenare u filmi, em, odbiri na peke oficijalno konkurencije. Premijerno, znači, Sarcova Kergana, kao filmika Kerol peko Jekto Mart? Da, Jekto Mart, četvrto kakra na štarto di, ki kinoteka na Makedonija, okolenge su Italija zainteresili me, Bujrum na 1. mart, ko dešenja o sati, kinoteka na Makedonija, Paolo Leptokario Trgovski, Karši i gimnazija Nikola Karev. Najvažno ko Roma Sojtano, pukino lapeli o vles. Na, besplatno o vles, totalno. Znači, premijera tali, vlesnica na naplati ne lape, čak što više ko vol da je tikno mini kokteli. Ok, tega ni nekaven, Sari ne. Neka ven sare, a kje je povod, šukare. Hem te dikeno filmi, te šunalen goro misljenje, hem je šukare družba. Suske tena.